أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sankalaŋ Marondi Truth Forum One. N dunta ali kaŋ naŋ Arabaluŋo ɲiŋ soomandaa la. Talaŋ 9 a tambita miniti 58. Ɲiŋ waatoo la, n dunta ali kaŋ naŋ, n be a fo la ali bee ali saama. Kumalaalu aniŋ lamoyilaalu ɲiŋ forumoo kono, ɲiŋ forumoo ye banta la. Aniŋ moo wo moo bi taa, i be ɲiŋ audio lamoyi la, Ala la laɲinoo kaŋ, n ŋa i fanaŋ kontoŋ. N naata jaŋ, hadamadiŋyaa kaŋ, kuwo niŋ i niŋ moolu denta a la, walla n dammaalu ye ɲoo loŋ ne, yoo, niŋ kuu naata naa finti, kuwo meŋ ye a loŋ ko i too be a kuwo kono, i si naa meŋ ye wo kuwo noo, i ye dulaa doolu saata hakkilimaalu ye. Niŋ i fanaŋ naata i ye seneyandiroo ke jee la, hakkilimaalu tumandoo, mennu maŋ a understand, tumandoo Ala si ite deemaa noo le i ye a understand. Wo le n sii jaŋ, normally n maŋ lafi ka ɲiŋ ke. Bari hadamadiŋo, i too naata kuwo meŋ kono, a ye doolu jaakali, naa i ye a seneyandi. Niŋ i ye a seneyandi hakkilimaalu, aniŋ mennu lafita ka i fahaamu, wolu be i fahaamu la. I ye a loŋ hadamadiŋo meŋ maŋ lafi i fahaamu la, wo te i fahaamu la, wo be lafi la meŋ na doroŋ, wo le mu ka i noondi. Bari meŋ kummaayaata nte bulu, naa i ɲoŋ hadamadiŋolu kaŋ, i ɲoŋ hakkilimaalu kaŋ, i be meŋ lamoyi kaŋ, a kumoo maŋ diyaa m bee ye, i si naa i ye seneyandiroo ke. Wo seneyandiroo n naata wo le la. Niŋ audio be jamfa la domandiŋ, muŋ kamma fo ŋa saataroo ke jaŋ. A taata moo wo moo toora download i la creditoo la, i si hakkoo tu n ɲe, Alamaa i be a lamoyi la creditoo meŋ na, Alamaa joosoo sooneeyaa. Baadiŋ Gambiyankoolu, n naata, audio doo le leakta ɲiŋ tili dantaŋ kono, jamaa bee ye a fahaamu, wala n na jamaa naata n na boxoo kono, ka n ɲininkaa jumaa le faŋo mu Sulaymaani Kamara ti, aniŋ muŋ ne ɲiŋ noo, aniŋ fo ite diyaamu la Sulaymaani Kamara ye baŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, n ka naa jaŋ ne seneyandi. Bari ŋa audio ke le, bari a audio ɲiŋ, wo le ye a saabu n be muru la ka jaŋ fo. I ko jamaa maŋ a fahaamu. Nduŋ hadamadiŋyaa le wo noo, wo mu moo la ɲantoo le ti. Mandinkoolu ka meŋ fo doroŋ, joŋo maŋ timma. Hadamadiŋo, i si tariyaa moo jalayi la ɲaa wo ɲaa, a loŋ ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ, naasoo si naa noo le, naasoo meŋ ye a loŋ ko joŋ wo joŋ a si i soto noo le, joŋ wo joŋ a si ke noo la le. Wo kotoo mu muŋ ne ti? A maŋ ke, alhamdulillahi rabbil alamin. A maŋ ke kuu le keta jaŋ, nte ŋa be ɲiŋ social media kono le, meŋ laata hadamadiŋolu kaŋ, jamaa kaŋ, a maŋ ke i la ŋaniyo ti, m bee ŋa a loŋ ne. Bari alhamdulillah, wo maŋ ke nte la ka finti naŋ daliiloo ti. N na fintoo daliiloo mu meŋ ti, wo le mu Sulaymaani Kamara la audio meŋ a ye a bula naŋ n na boxoo kono, n na private boxoo kono, a leakta. Wo leak ɲaa m be wo le fo la moolu ye, moolu mennu ye a loŋ ko n niŋ i be kuu kiliŋ. Hakkilimaalu, ali si n lamoyi jaŋ, Ala kana seetaane bulandi n niŋ ali bee la kuu kono. Baadiŋ Gambiyankoolu, baadiŋyaa faasaa te jaŋ, wo ye koyi ali bee ma. Teeriyaa faasaa te jaŋ, wo ye koyi ali bee ma. Sulaymaani Kamara, Sulaymaani Kamara, a ka moo wo moo criticize, ŋa audiolu mennu lamoyi janniŋ bii ka sii, ali ye audio wo audio lamoyi jaŋ, moo wo moo audio lamoyi nte ɲaa. Moo wo moo audio lamoyi nte ɲaa. Bayiri hani a ka meŋ criticize, nte niŋ ate bee la elifaa, wo elifaa ka audio wutu le, a ye a ci n ɲe naŋ, n ko a ye wallahi n maŋ lafi a lamoyi la. Wo alifaa mu jumaa le ti? Nte niŋ Sulaymaani Kamara bee la alifaa Keebaa Saabali. N koto si hakkoo tu n ɲe jaŋ. Keebaa Saabali. Tafunte, dendendinte. Nte la elifaa le mu Keebaa Saabali. Sulaymaani Kamara la elifaa le mu Keebaa Saabali ti. Keebaa Saabali la musoo mu Sulaymaani la alifaa le ti. Nte hani a tuma, n na yaa to, n na musoo le mu, bari n na elifaa le mu. Because a keta n na elifaa la nomoɲoo le ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, Niŋ moo ka finti, i ka kuma fo wo ma, i ka a too teyi. Wo te diyaa la. Keebaa Sabally la koorewo mu moo wo moo ti, wo te diyaa la i ye. Niŋ a tuma i be ke la kutu teyi diŋo ti. Baadiŋ Gambiyankoolu, Suleymani Kamara maŋ tara faasaa la, wo si koyi Gambiya diŋo bee ma. N maŋ tara faasaa kaŋ, wuluwo kaŋ, teeriyaa kaŋ, hani. Teeriyaa wo sotota le. Hadamadiŋo, alitolu mennu guroota ɲoo kaŋ saatee kiliŋ, biriŋ ali bee dindiŋ, wo sotota le. Banku wo banku kaŋ, kundaa wo kundaa kaŋ, suu wo suu kono, kabiila wo kabiila, moo wo moo niŋ moo le tembeta. Bari wo te jaŋ niŋ Suleymani teema. Audio meŋ leakta, ŋa taa second audio. Ok, n muruta ali kaŋ naŋ. Audio luulunjaŋo, ŋa n too moyi dulaa to, ŋa n too moyi dulaa to, Joŋyaa Naasoo kaŋ, ŋa a lamoyi, jamaa ye a wutu. Ko niŋ nte ŋa hadamadiŋ kaari too fo, a be wutu la, a be futa la a la bokisoo kono ɲaameŋ. Biriŋ nte fanaŋ too piransuta wo to doroŋ, Suleymani na ɲiŋ kuwolu bee wuluu, jamaa le fanaŋ ye a wutu meŋ ye a kii naŋ nte la bokisoo kono. Bari i ye i too fo ɲiŋ dinkiraa kaari. Muŋ ne be keriŋ, muŋ ne ɲiŋ noo? Ok, n bi naa wo to. Wo le mu n na radio kuwo ti, Gambiya diŋolu. Nte mu Gambiya diŋo le ti. Ŋa ɲantoo soto le, n na ŋaniyo to. N lafita kuu wo kuu ke la Gambiya, ŋa a ke. Wo mu n na ɲantoo le ti. Wo le nte duŋ, n maŋ reedi kuu loŋ, n be daameŋ sembentuyaa la jaŋ tooɲaa le mu. Nte maŋ reedi kuu loŋ suuto, n maŋ a loŋ tili to, n maŋ journalist kuu loŋ bii, n maŋ a loŋ tili to. Niŋ ŋa a ke, ŋa wo titleoo dii n faŋ na, ko nte ŋa reedi kuwo loŋ ne, walla nte ŋa journalist kuwo loŋ ne, n ka n faŋ ne cetu, ŋa title le dii n faŋ na, titleoo meŋ n maŋ a soto. Nte duŋ buka hadamadiŋo falikuluu tentu, sako n faŋo. Wo radio kuwo, janniŋ n ka a yele fanaŋ, ka kumoo sutiyandi, kumoo naata n kaŋ, n na lombaliyaa bee. Bari biriŋ a keta n na ŋaniyo ti silaŋ, bayiri hani moo le naata n kaŋ, n lafita a ke la wo maarii ye, meŋ na dookuwo mu. A keta nte fanaŋ na ŋaniyo ti le, biriŋ a saatata n ɲe, a senumaa, a keta nte fanaŋ na ŋaniyo ti le, silaŋ Maarii Mansa Tallaa nootindi n ɲe. Bari n be daameŋ yitandi kaŋ jaŋ, Gambiya diŋolu muumewo bee, ali bee si ɲiŋ loŋ ko, reedi kuwo n maŋ wo loŋ, a maŋ tara n na duniyaa kuu kono. Journalist kuwo n maŋ a loŋ, a maŋ tara n na duniyaa kuu kono. Bari bee fanaŋ ye ɲiŋ loŋ ne ko Gambiya bankoo kaŋ, nte Abu Maro fanaŋ te duŋ na business kono, n be n na butuutoo ke la daameŋ, a ye a tara n maŋ ɲininkaaroo ke wo kuwo la. Moo wo moo fanaŋ ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko, nte te bara la, n be n na butuutoo dundi la kuwo to, a ye a tara n maŋ wo kuwo ɲininkaa. Moo ye a loŋ, i maŋ a loŋ, bari hani ɲaamaatoo buka wo ke. Sako nte, alhamdulillah. Ɲaamammaa. Wo bee koolaa, n taata platformoo to, tooɲaa, Gambiya, alhamdulillah, jamaa ye a lamoyi. Dulaa ɲiŋ na barakoo kaŋ, Ala la deemaaroo to. Dulaa ɲiŋ na barakoo kaŋ, aniŋ ŋaniyo le nte fanaŋ sii wo to. Niŋ i ye a moyi i be lafi la taa la moo la dinkiraa to, i be daameŋ kondiŋ, i te lafi la ka taa wo to. Baadiŋ Gambiyankoolu, kumoo si taa ke ɲaa wo ɲaa, tumandoo hani kumoo kono ɲanta ka balafaa soto ɲoo ye. Balafaa mu muŋ ne ti? Kumoo fanaŋ analyse baake. Ko Ala ye m bee so sondomoo meŋ na. Niŋ i ye a analyse tumandoo, kuu be kuu to, wo buka naa jee. N taata platformoo to. Wo platformoo to, moo wo moo ye nte fanaŋ lamoyi, moo wo moo ye nte lamoyi, nte fanaŋ na agenda, n taata platformoo to, n taata wo platformoo to meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, n na kumoo, moo wo moo muruta a kaŋ hani sooma, i ye a lamoyi, nte tarata daameŋ push kaŋ. Nte tarata daameŋ push kaŋ. Wo le mu Ibrahima Silla le mu Ministry of Information ti. At GRTS building, a la officeoo be daameŋ. Wo Ibrahima Silla, meŋ ye a too samba naŋ nte la wo programmoo kono. M bee ŋa a loŋ ko wuluwolu sotota le. M bee ŋa a loŋ ko wuluwolu sotota le. Bari muŋ na n bee be ɲiŋ fo kaŋ, fo n na kumoolu ka sele ɲoo kaŋ, i be n na palaasoo meŋ to le mu. I be n na palaasoo meŋ to le mu. Wo le ka a tinna tumandoo, ɲoo too ka duŋ ɲoo la kumoo kono, nduŋ wo le mu demokarasi. Wo Ibrahima Silla, nte maŋ faniyaa fo, Ala ye a loŋ, Annabi ye a loŋ, wo Alifaa Baa, Ala la wo joŋ baa, Alaaji Karamba Suwaane, wo le ye talifonoo sika ka Ibrahima Silla kumandi. N be jaŋ bee seneyandi la Gambiya diŋolu. Nte buka kuma kenseŋo fo de. Wo le ye talifonoo sika, seedoo be n na, a wuluudiŋo meŋ ye a loŋ ko Mooroo Suwaane le mu. Sancaba fanaŋ be la imaamu ratib. N niŋ wo la ɲooloŋo kaŋ, wo le n samba faamaayaa. Muŋ kamma, wo ye a loŋ ne niŋ Ibrahima ye kontaakoo soto le. A ye a bee explain a ye, i si duwa n ye, Abu lafita radio le yele la. Fo Ala si a kuwolu bee soonooyaa, a siloo bee taa ɲaameŋ ŋa a dati. Ala si a bee soonooyaa n ye. Wallahi. A ko a ye fanaŋ i ye n maakoyi, i ye a faamu le. Maakoyiroo bee mu meŋ ti, a naata dameŋ seneyandi a ma, wo le mu duwaa ti. A ko a ye because, puura, hani kayitoo niŋ i be a nooma jaŋ, fo i ye duwaa laa jee. Puura duŋ fanaŋ be Ministry of Information ne kono. Keebaa ɲiŋ ko a ye jumaa le be wo to, a ko a ye Ibrahima Silla. Wallahi, ŋaniyo kaŋ, ŋaniyo kaŋ. A ye talifonoo taa, a ye Ibrahima call. Ibrahima maŋ kuma janfandi faŋ. A ko a ye a fo a ye naa teneŋ luŋo. N be diyaamu kaŋ nuŋ dimaasoo la, a ko a ye a fo a ye naa sooma teneŋ luŋo. Wo teneŋ luŋo, wallahi, wo le be n buloo kono doroŋ. Ibrahima naata naa kumoo faliŋ. A ko a ye, bari sooma ŋa mitiŋo le soto. A fo a ye n baa la le, paa, i ye a fo a ye naa talaata luŋ, araba luŋo. Nte Abu Maroŋ, Mooroo Suwaane, m maŋ a loŋ fo saba jaŋ be n na baŋ. Non, nte niŋ Mooroo Suwaane, ntolu le taata Kanifing GRTS building, Ibrahima Silla yaa. Bari nte la pointoo mu meŋ ti, nte ŋa Ibrahima too fo meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti, muŋ ne ye a saabu i baakoo laata Gambiya diŋolu kaŋ. Hani a tuma nte maŋ kayitoo taamandi ɲaa loŋ, m maŋ a dati kuu, no problem. Bari nte la pointoo mu meŋ ti, hani wo radio to, ka a saata nte la pointoo, ŋa dameŋ repeating, repeating. Ŋa Ibrahima jalayi. Ibrahima le i baakoo, a la ministry m be wo le fo la. M bee ŋa a loŋ ne Ibrahima la boss mu président le ti. Bari niŋ kuwo be ministry meŋ koto a keta wo to, i ka wo minister le fo. Fo m bee maŋ wo loŋ baŋ, ŋa wo loŋ ne. Ibrahima criticize maŋ nte samba naŋ a baadiŋo ɲaa koto. A baadiŋo ɲaa koto. No. N na ɲantoo le mu, n ko i baakoo, n ko i baakoo ye bo, Ibrahima le ŋa a dundi, Ibrahima a bondi. Wo le mu jaŋ diyaamoo ti. Saayiŋ fo a maŋ seneyaa baŋ? Saayiŋ niŋ nte maŋ processoo ɲiŋ dati kuu, moolu ye processoolu dati kuu le, i ye a bee complete la, antenoolu be santo. I radio yeleta le baŋ? Silaŋ wolu ye a dati kuu le. Nte maŋ a dati kuu, bari wolu ye a dati kuu le. I la radiolu yeleta le baŋ? A maŋ yele. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be kumoo daŋ na jaŋ ne. Duniyaa taata ke ɲaa wo ɲaa, a taata ke ɲaa wo ɲaa, ɲoo jalayi maŋ nte sii politikoo kono, n na maŋ naŋ hadamadiŋo dooyaa, n nana te hadamadiŋo dooyaa la, n ka Ala daani, wo le na hani m be kuma la, n ka Maarii Mansa Tallaa daani, auzu billahi mina seytaani rajim. Seytaane bayi n na kuwolu kono, seytaane bayi n na kumakaŋ kono. N si jaŋ ne fo noo ali ye, ka ali tentu, ka ali jayi. Baadiŋ Gambiyankoolu, m be muru la kumoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, audio kuntuta. N ka meŋ yitandi jaŋ, audio meŋ lamoyita a leak-ɲaa, biriŋ Suleymani ye a bula n na private boxoo kono, nte le ŋa a sika, ŋa a dii nte naata Suleymani bee baariŋ musoo la. Diyaamu te nte ma ɲaa wo ɲaa. N ko a ye kaari ye konna. N ko a ye ɲiŋ audio Suleymani Kamara le a bula n na boxoo kono saayiŋ saayiŋ. Hani bii a maŋ faliŋ. N ko a ye saayiŋ, i ye a loŋ meŋ mu solution o ti. Ɲiŋ audio taa, i ye a samba n ye kaari ma, wo kaari wo mu Suleymani na ilifaa le ti, nte naata bee. N kotoo de, wo la ilifaa nte, wo la age mate le mu. Nduŋ bii ɲinnu bee mu alifaa baa le ti, ntolu wuluu saatewo kono. N ko a ye i ye a play, because wo le ye Suleymani kuluu, biriŋ a la karambuŋo baŋ. N ko a ye ko i ye a play wo ye, a ye diyaamu Suleymani ye, a ye fata Keebaa Saabali ma a niŋ a la nomoɲoo. Nduŋ mandoori diŋ jamaa le diyaamuta Suleymani ye de. Wo maŋ ke nte dammaa ti. Mandoori diŋ jamaa le diyaamuta Suleymani ye. I be meŋ na a bula, kana ke. A dindiŋ kundaa baŋ. Ŋa wo tara le, wo mu waajiboo le ti, ŋa wo tara le. So audio ɲiŋ leak ɲaa fele. Biriŋ audio ɲiŋ, wo taa dulaa leakta wo le to. Biriŋ a leakta, ka kumoo sutiyandi, Suleymani fanaŋ naata kumakaŋ jamaa baa le receive, wolu duŋ fanaŋ be evidence olu fele jaŋ. Moolu fanaŋ taata Suleymani la boxoo kono, ka bula koomoo la. So, Suleymani ye n kumandi, n maŋ telefonoo taa, a ye n kumandi, n maŋ telefonoo taa, a faamata, ko a diyaamuta nte ma, ŋa a fo ɲaameŋ. Suleymani maŋ n kumandi, a ye kari naani sii. Niŋ a maŋ ke ko ŋa a fo ɲaameŋ, saŋo ti, aniŋ lanjuuroo kuwo doolu. N naata a je a la kooloolu be ɲoo kaŋ, n maŋ a la kooloo taa, ŋa a muta ko, a kana n tuloo kuyaa kumoo le fo n ye. N maŋ a la kooloo taa, n dokoo meŋ be jaŋ, ɲiŋ Switzerland jaŋ, a be Geneva. Wo ŋa a je fati wo la kooloo dunta. A ko n ye Moro, n ka n na. A ko n ye je, Sol ka be kumandi kaŋ, a niyo be kuyaariŋ baake. A ye audio meŋ ci i la private boxoo kono, wo audio le leakta, bandiroo be jii kaŋ a kaŋ doroŋ. N niyo kuyaata baake. N ko, n doomaa, yes, a sababuta nte le la, n ko a ye moo koteŋ nte de, n ko a ye a sababuta nte le la. Nte le ŋa audio ɲiŋ taa, ŋa a wutu. Ka a ci moo ye, feeyaa be koolaa, ka a ci moo ye, puru a ye diyaamu a ye, a ye fata Keebaa Sabali ma a niŋ a musu. Suleymani na ilifaalu la. N ko a ye wo dammaa le mu solution, because n diyaamuta a ye, n bataata. Feŋ wo feŋ mu mandooriŋ kuwo ti. So, audio ɲiŋ naata naa leak wo le ɲaama. Wo bandiroo naata Suleymani Kamara a la call, biriŋ a la call doo, last call kuntuta, ŋa call murundi a kaŋ. Suleymani ko a be diyaamu la, n ko a ye Suleymani ko naa, n ko a ye hakoo tu n ye. N ko a ye tooɲaa wo bandiroo, wo sunta nte le la. Because moo maŋ ɲiŋ audio leakindi, n ko a ye nte le ŋa a taa, ŋa a dii kaari la, n ko a ye a dii kaari la, a ye diyaamu i ye. Ko n ka meŋ fo i ye, fata Keebaa Sabali niŋ a la musoo. Hani niŋ politikoo mu i la ilifaa le mu. I la ilifaa le mu. Politiki kana duŋ i niŋ i la ilifaa teema. Political difference kana duŋ i niŋ i la ilifaa teema. Saka a maŋ kuu ke i la. Ala ɲanto a be wo le fo kaŋ. Wo le ɲiŋ diyaamoo wuluu, baadiŋ Gambiya diŋolu. Wo le ɲiŋ diyaamoo wuluu naata, a maŋ ke n na ŋaniyo ti teŋ, bari fo n si a seneyandi ali ye teŋ. Teŋ koolaa ka kumoo sutiyandi, n te tambi noo la jaŋ. Bari n be meŋ yitandi la jaŋ, a maŋ ke baadiŋyaa faasaa ti, a maŋ ke teeri faasaa ti. N na audio naaninjaŋo, n bi taa audio meŋ to ɲiŋ koolaa, n bi naa ɲiŋ doo coode la, n bi naa ɲiŋ doo coode la, n be meŋ fo la wo to fanaŋ to, wo mu kuu doo le ti. N niŋ Suleymani na faamoo diyaamoo la, biriŋ peresidaŋo ye a la ɲiŋ too baŋ, a ye ɲiŋ audio taa ci n ɲe naŋ. Abu Umaru, n ko ali ye n na kumoo moyi le, silaŋ meŋ maŋ tenkuŋ, ko n bee ŋa a lamoyi ɲaameŋ. N maŋ Suleymani jaabi. Nte le ŋa audio ɲiŋ leakindi. Ŋa audio ɲiŋ leakindi, nte niŋ Suleymani bee baariŋ musoo, nte le ŋa a dii a la. Ŋa ilifaa doo fo, Suleymani na ilifaa le mu wo ti, nte fanaŋ wo ɲoŋ. N ko a ye a ci meŋ ye, tumandoo a niŋ n kotoo bee, n kotoo wo la ilifaa ti. Bari nte niŋ Suleymani bee, Keebaa Sabali niŋ wo bee, n ko a ye taa Suleymani na ilifaa meŋ kaŋ, wolu mu n bee la ilifaa le ti. N ko Maari ye ko, taa i ye ɲiŋ audio play kaari ye. Suleymani diyaamuta le, n bataata. Ate si a loŋ, maybe wo buka social media lamoyi. Bari ate si a loŋ, a ye Suleymani Kamara kumandi, a ye fata Keebaa Sabali ma. Politiki maŋ ɲaŋ na ɲiŋ noo la. Ko Keebaa la musoo, niŋ i ye wo maa, i be Keebaa la. Niŋ i ye Keebaa maa, i ye a la musoo le maa. N ko a ye nukunte je, a ye ɲiŋ audio ci naŋ n na boxoo le kono. Bari taa, i ye ɲiŋ play n bee la ɲiŋ ilifaa ye, puru ɲiŋ kamma, ko nte je ɲaa wo ɲaa, i labaŋ yari yaririŋ. Wo maŋ ɲaŋ na wo to moyi la. N ko a ye bari, niŋ a taata ɲaato doroŋ, a be meŋ moyi la jee, a si a loŋ ko Suleymani na mindset kono wo le be jee. A ye diyaamu, a ye fata n kotoo, Keebaa Sabali ma. Audio ɲiŋ naata naa leak wo le ɲaama, baadiŋ Gambiya diŋolu. Audio ɲiŋ naata naa leak wo le ɲaama. Leak duŋ meŋ fanaŋ mu, wo loo dulaa to tanaŋ te. Bari muŋ ne naata naa ke, biriŋ wo audio leakta. Biriŋ wo audio leakta, meŋ naata naa ke, politikoo le wo noo, n bee ŋa a loŋ moo wo moo niŋ Ala teema, muŋ ne be ɲiŋ WhatsApp groupoolu kono. Hadamadiŋo be kuwo meŋ faasaa kaŋ, wo ka jara a ye kuwo bee le la. Biriŋ wo audio naata naa leak, Sulayman Kamara, jamaa le taata a la fo a la private boxoo kono, ka a baa neŋ, ka bula a koomoo la. So nte be jee, ŋa a je, Sulayman ye n call. A faamata n call la baluwo kono. Niŋ n be diyaamu kaŋ, Sulayman be ɲiŋ audio moyi la le. Ko doo kote be a moyi la ɲaameŋ. Sulayman ye n call, n maŋ a la call taa. A ye n call, n maŋ a la call taa. A ye n call, n maŋ a la call taa. Because ŋa a muta ko a kana n tuloo kuyaa kumoo le fo n ye. N maŋ a la call taa. N be jee, n dokoo, nte dokoo, nte wo fanaŋ too fo la social media la. N dokoo ye n kumandi, a kaŋo be jara jara kaŋ. A ko n ye Moro, n ko a ye naam. A ko n ye bari, Sol ye voice message o meŋ kii n na la boxoo kono, wo audio le leakta, bari wo keenoota ɲaadii? N ko a keenoota ɲaameŋ ko n niyo kuyaata baake. A ko n ye Bandiri Jawle le be jii kaŋ Suleymani kaŋ. N ko a ye, audio meŋ leakta, n be a keeɲaa fo la ali ye. Suleymani ye wo kalima kuumaalu fo daameŋ, wo kalima jawoolu fo daameŋ. Nduŋ wo kalima jawoo fanaŋ, moo wo moo ye a audio lamoyi, Suleymani ye wo foloo nte le faŋo la. Abu Umaru, i la bayi yari yari liŋo n be meŋ ke la ali la jaŋ. A naata meŋ laa kaŋ, ali bee ye wo lamoyi le, nte te n neŋo murundi la wo kaŋ. Because a ye meŋ maa jee, a ye meŋ maa jee, nte ŋa a loŋ ne a ye meŋ maa jee. Ite maarii fanaŋ ye a loŋ ne a ye meŋ maa jee. Bari Suleymani be wo audio kii la nte ye naŋ, wallahi, nte maŋ a waatoo faŋo kalamuta. Nte niŋ Suleymani Kamara jaatoo, biriŋ n namuru naŋ Switzerland, n be kari 4 ne kono. Biriŋ n naata ɲiŋ bankoo kaŋ, biriŋ nte muruta naŋ Gambia jaŋ, Switzerland jaŋ, nte niŋ Suleymani Kamara faamata diyaamu la. Nte niŋ Suleymani Kamara faamata diyaamu la. Diyaamu dantaŋ, wo le dunta n teema. Nte niŋ Ala teema. Doo maŋ diyaa, a maŋ ke kuu diimaa ti. A te bariŋ konoto, a te bariŋ konoto, nte fanaŋ saatee kiliŋ ɲoo, wuluu ɲoo, biriŋ wo banta, wo le diyaamoo sii n teema. Nduŋ n na saatewo faŋ kono, wo le mu UDP la chairmanoo ti. Ate Suleymani wo bariŋ konoto. Wo le diyaamoo dundi n niŋ a teema. Muŋ kamma, hani politikoo niŋ moo si ke teeri ti, niŋ ali ye politikoo different soto, hani feeyaa kono kumoo doolu ka naa, a buka diyaa. Diyaamoo, n si a fo a kuntuta n teema. Nduŋ Suleymani faŋo le wo seneyandi nte ma. Ŋa diyaamoo kuntu n niŋ i teema le. Yoo, biriŋ maa bi wo seetaane bota a bala, nte be deeriŋ. Suleymani faŋo le baluwo kono, n na ɲooloŋo janniŋ UDP be wuluu la, janniŋ NPP be wuluu la, because nte le saata UDP ti. Suleymani le saata UDP ti. Nte le saata NPP ti, Suleymani le saata NPP ti. Woto ko, nte niŋ Suleymani be dindiŋyaa ke la waatoo meŋ na, waatoo politiki maŋ naa. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali ŋa ɲoo fahaamu. Ala ye joŋo so hakkiloo la wo le kamma. Kuu taata kuyaa ɲaa wo ɲaa, bari niŋ i ye a moyi, i si a niŋ hakkiloo samba ɲoo la. Wo Suleymani, biriŋ diyaamoo talaata n teema, wo feeyaa kiliŋo meŋ be n teema, janniŋ politikoo, UDP politikoo ka naa, NPP politikoo ka naa, n ka meŋ fo ɲoo ye, Suleymani ye wo le samba n kaŋ jaŋ. A ye audio bula n na boxoo kono, n maŋ a kalamuta. Suleymani ka nte faŋo le provoke wo to. Feeyaa kaŋ. N be jaŋ seneyandi la. A be a bula la n na boxoo kono, n maŋ a kalamuta. N maŋ a jaabi fanaŋ. Nte, n maŋ a jaabi. Because a ye a tara, meŋ be keeriŋ, ate ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. N ko a ye ko, n niŋ i teema, ite la karoo la, nte la karoo la, fata keebaa si a balima ye fata a la musoo. N niŋ ali be ɲoo la politikoo la, politikoo meŋ na, ŋa a ke. A diyaata i ye ɲaa wo ɲaa, ŋa a ke. I niŋ moolu be meŋ wo meŋ bira la, ali a bira. Nte fanaŋ wo ɲoŋ. Diyaamoo kuntuta n teema. Suleymani be nte faŋo le provoke kaŋ ɲiŋ na. N ka meŋ fo moolu ye, wo ti kumoo taa, moo ye wo taata diyaa, a maŋ taa diyaa, ŋa a loŋ ɲaameŋ, n be a saata la wo le ɲaama, a be ɲaameŋ, n be a fo la wo le ɲaama. Nduŋ ali bee ye a loŋ ne ko, moolu ka kafu le biriŋ ali childhood. Biriŋ ali bee mu dindiŋo ti, biriŋ ali la childhood time. Nduŋ n maŋ a fo a ye, ɲiŋ bula naŋ n na boxoo kono. Biriŋ a ye a bula jee, baadiŋ Gambiyankoolu, ali si n lamoyi jaŋ. Biriŋ a ye a bula jaŋ, audio leakta nte le bulu. Bari a leakta n bulu ɲaadii le? Nte niŋ ate bee wuluuɲoo, ŋa a kii wo le. Because a tara, nte be meŋ fo kaŋ wo to, wo maŋ jara nte ŋa naa jaŋ ka n daa foɲoo fayi wo la. Moo maŋ julu bula nte toŋo la. N duŋ na jamfa ɲoo la fanaŋ, Sulemani ye a loŋ, nte ŋa a loŋ. Hani n kotoo ye a loŋ. Kebaa Sabali, wallahi. Fatoumata maŋ a loŋ, bari n kotoo ye a loŋ. Muŋ ne n niŋ Sulemani jamfandi ɲoo la. N duŋ ŋa a fo a ye ne fanaŋ. Sulemani Kamara ye n provoke audio ɲiŋ to. Wo le mu labaŋ yari yariliŋo, ite faŋo be i neŋ kesoo le muta la, a ɲanta meŋ laa la, a ka a laa a kaŋ. Bii nte baluuta le, alhamdulillahi. Sanji 50 aniŋ feŋ, n niŋ n na koorewolu, n diŋolu meŋ ti. Ali ye a miira niŋ a maŋ ke ka ɲoo provoke ti, Sulemani be a fo la nte ye ne baŋ, i neŋ kesoo biti. Bii nte fanaŋ be ɲaameŋ, a niŋ ate fanaŋ be ɲaameŋ, nte niŋ ate bee wuluudiŋolu meŋ ti. Ŋa jaŋ ne yitandi moolu la. A be a kii la naŋ n na boxoo kono, n maŋ a kalamuta. Nduŋ kunuŋo be n teema le, hani janniŋ diyaamoo ka talaa. Nte fanaŋ ka a fo Sulemani ye ne, kacaa be n teema waatoo meŋ na. Nte fanaŋ ka a fo Sulemani ye ne, n be kalle, ali be meŋ ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali be a price-oo joo la. Ŋa kuu doo faŋo laa wo kaŋ, meŋ maŋ diyaa ate fanaŋ ye. A ka n niyo toorandi meŋ na, n ka wo nii toora kiliŋo le dii a la. A ka a kii n na boxoo kono ɲaameŋ, n ka a kii a la boxoo kono wo le ɲaama. Politikoo, meŋ niŋ moo la kuu maŋ kuu jotee, wo niŋ politikoo dammaa le ɲoo jotee. I ye a loŋ nte, hani niŋ i ye nte koŋ, i be a loŋ na le nte maŋ hadamadiŋ na time-o soto ka ite la kuma kacaa. Nte fanaŋ ŋa wo ke, woto mantaa maŋ beŋ nte. Nte ŋa interest-o soto politikoo le kono, ŋa n na interest landi politikoo le, moo politikoo fanaŋ ke moo ye, ŋa a ke n kuŋo le, nte kuŋo, aniŋ n diŋolu la sooma. Ko barakamaa toomaa doomaa le, barakamaa toomaa doomaa le, toomaa le be meŋ na. Bari, n ka meŋ seneyandi jaŋ, Sulemani Kamara be audio bula la n na boxoo kono, a be nte faŋo kumakaŋ na jee, kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko n diŋo maŋ ɲaŋ na a moyi la, n maŋ a kalamuta. N niŋ Sulemani Kamara la jamfoo ɲoo la, wo le mu Fata Keba Sabali ma aniŋ a la musoo. Wo maŋ moo dimi meŋ tambita nte la. Nte niŋ Keba Sabali, n kotoo le mu, n niŋ a bee, n kotoo hakoo tu n ye, bari n bee batakuŋ juloo be saarindiŋ Badibu Mandoori le. Nte niŋ ate bee. Nte niŋ ate bee batakuŋ juloo be saarindiŋ Mandoori le. Nduŋ moo maŋ a horoma meŋ tambita nte la. Moo maŋ a horoma meŋ tambita nte la. Wallahi, nakarewo te daameŋ. N kotoo ye a loŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, duniyaa kuu wo kuu niŋ a naata, ali ŋa a samba niŋ hakkiloo la. Ali ŋa a samba niŋ hakkiloo la.